Bihamo kadongan jumpa musai di acara Palaporoha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do siap buku renungan wasiat doho judul Nagabe dongan saulaun ni debata. Nama rojaham mai sian hata ni debata di sada Titus sada ayat sada sahatu ayat sia dohot pangodol hononna sia Titus sada ayat pitua songono ma didoh disi ay anggo situa sadok nasoja di hasurahan naing ma songon juara bagas ni debata adong masahala parhalado nasohiamat dapot madohoti rapot tihuria pola sesahali doro tiki martugas inasahali adong ma naro naing pasingot to ni bana alai rodo akka donganna nadisi madok unang pola pincang dak pola dia rohana madisi pola nolo bebana gabe parhalado nunga mauliate amo kadongan sayang dia ma pengalaman na songoni dakya masa dihita gudang do na marasa holan olo gabe parhalado nunga tung mauliate si tutudo hono una pola dipasingot alai dipasob bumasongoni ninna totu dan pamikirion na denggan na songoni gabe hira somarar gado tohonani diaka si songoni ia Titus sada ayat 5 sahatu ayat sia dipatorang do takas ulaw niya kaparhalado jala dibuka do padohan halak naso martihas ya akka parhalado ima akka naikon majaga hotirina asa unang martihas unang hasurahan alay ikon nagirgir mamamula ho nakaulaw na dinggan molo hasurahan do pangalahona jaladang dengga diulaw-law na gabi batu partuktuhot do ituak ka na asing dak tamay guaron gabi parhalado balik sa tahe adong musedo na madok rohana madisi wala nolo pigabi parhalado nung ngatong mauliate si tutu na dibanari mo siya mandok at kasi hasobuhono nima dipilit gabi parhalado dihamo kadongan riko do suatonota dibaga sa rohata ya akka parhalado ima akka narade mamiliho dirina jala na say torus marusaha lamabay na dengga di bagasang moduna asa unang gabi batu partuktuhan moduna amen songoni mahata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotwa kadongan alamat hite na doho dohita mangurupi ulaun marbarita na ulirap dohot ikabe Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Debata Mengaramoti Horas